néna in ti morso i tourn, ke domoun, sirman, la fine vi in ti pé partou, i di koman, mon péi an danzé, ébin, mon péi an danzé la. É domoun, toultan, i di anou koman, ébin, na rienk sa mèm sa, oubien, sa sé in shanson sa. Mé, an fin de kont, domoun, mé sa sé in shanson sa. Bin nou va, é la, bin nou profit, nou lé la, é nou va intèrprèt ali in ti bout. Nou fé in sèl refrin, konmsa zot i konpran, alé. I pous a la konsomasion, rienk pou kré la divizion. I paré ton fièrté réyoné, avoir in loto klimatizé. É mon pèp rényoné, sof zanfan Grégwar. É mon pèp rényoné, mon péi an danzé, mon péi an danzé, mon péi an danzé. La question, c'est quoi ? C'est quoi le but de la soirée ? Enfin, moi, j'ai un appel de certain gars de Lorenzo. Mé li lé la, li ariv. Nou parl de ou, mé pa an bien. Mon ti frèr. Mé li pran ali pou in gran. Mé mon cher frère, on a encore du chemin à faire. Mais bon, bah, donne un coup de main. Mais après, effectivement, on m'a dit, viens, on va parler de ce que nous aimons, en fait. Et ici, chez notre famille, ce que nous aimons, c'est maloya. Et donc, ce soir, en fait, c'est un dîner de partage. Et après manger, discuter, et souhaite surtout mon frère un bon anniversaire. Et après, mi koné, néna quelques groupes aussi, va chanter un peu avec nous. Ah, c'est la chanteuse de groupe Entente Maloya. Entente Maloya. C'est ma nièce. En fait, mi ésplik ali kèl déhanché fé sé maloya. Mélanz pa èk séga ou èk reggae, parske nou aprési sa osi de nout fami, mé nou oubli pa nou sa nou sort. En fait, nou aprann nout bann marmay. Tout le monde ici chante Frère Jacques, i chante, voilà, pou BSC. Anou, nou BSC maloya, nou BSC Danyèl Waro, nou ador sa, en fait. Moin, mi vé rann omaz, mèm si fo tourn la paz. Shantèr maloya fini alé, la lès lonèr dan kabaré sa, Pépé Gado Sin-Pol. Oh, la lès lonèr dan kabaré sa, gramoun Baba Sin-Lwi. Wi, la lès lonèr dan kabaré sa, gramoun Lélé Sin-Benoi. Oh, la lès lonèr dan kabaré. Moin, mi vé rann omaz, mèm si fo tourn la paz. Shantèr maloya fini alé, la lès lonèr dan kabaré. Sa Pépé Gado Sin-Pol, la lès lonèr dan kabaré. Nou lé dan in landroi istorik, konm di banna, sé isi, sé le landroi ousa nou fé nout sèrvis kabaré. É mi lé antouré de mon bann matant, la, nana matant Noéline, nana matant Mireille, nana tonton Zazak, nana tati Guylaine, nana tonton Patrick, nana tonton Golo, é nana Wilson. Nou lé in fami solidèr, ousa, é nou tienbo, nou larg pa. É la, zordi, ousa nou lé la, bin la, nou lé dovan, bin, nout boukan. Mé solman, nou rouv pa li parske lé fine vié, bin sa sé nout boukan, sé landroi ousa nou pri nout Bondié. La lès sa pou nou konm éritaz, é sa, é a shak foi, é shak promié samdi di moi, nana soi in frèr papa, in sèr papa, soi lo bann zanfan, i vien, i dépoz in bouké ladan, é nou kontinié la tradision. Dayèr, mi néna in ti mésaz, in, pou tout domoun la koz si moin, é la di ninport koué an 2018. É ma la avansé. Donk 2019, kontinié, parske mi vé avans ankor plis ankor. Alé. Sa Pépé Gado Sin-Pol, la lès lonèr dan kabaré. Ah, moin sé Wilson. Ah, moin Nové. Ma intérès in pé fèy koko, ma la mèt isi. Apré, ma la fé in pé la kuizine. Sopsi poulé é de ri osi, rougay, kari, lo grin. Amoin sé Patrick Gado. Non, amoin mi mèt touzour in pé bann shan la o koin. Parske talèr, normalman, in artis ou koné, i fé pa tro gran shoz. La, é plito mon bann Nové la, mi fé koko, fé kui in pé manzé isi laba, wa. Mé an tout fason, tout domoun i koné amoin bien osi, parske amoin mi té in shantèr Jean-Tac, la fami Gado. É lo morso lé koni plis, sé Lété tan moin larivé. Lété tan moin larivé, ala maloya vien komansé. Lété tan moin larivé, ala maloya vien komansé. Lété tan moin larivé, ala maloya vien komansé. Sa karon la. Tonton Golo, li sort Flérimon la-o. Galéo Flérimon. La rankont in moun anba, mé apré la tonm dan la fami. Apré, ariv dan la fami, la kontinié, la arèt konmsa. Mé lèr ki fé lo sèrvis, donn la min, moin lé la dopi la, la avansé. La, nou tout mèt la min ansanm. Jean-Jacques. Koman i di ankor ? Oui, bat roulèr. Koman i fé sa ? É la, zordi, kosa ou sa fé la ? Si na roulèr, mi bat. Sé Mireille Gadot. Mé aswar, Mireille Gadot donn in ti koudmin, li èd sèrvi, si ariv pou shanté, shant in ti pé ansanm. Avèk mon bann frèr, nou fé la voi ansanm. Voilà, mi sa oir mon frèr Grégoire. Solman mi sa oir mon frèr Grégoire. Solman li lé malad, nou va soigné. Si li lé mor, nou va antéré. Bat in pé la min, nou va oir si li lé mor. Bin, moin, mi reprézant lo group Ti Zanfan Gadot, é sé lo group de la fami Gadot, lo bann ti zanfan. Amoin, mi lé lo lidèr, sé nou la kré lo group, moin la kré lo group dopi 2011. É la, ziska mintnan, nou fé dé tourné sur La Rényon é an déor. A la baz, o débi, nou lavé komansé k'avèk dé kouzin. Nou té a 15. Apré, lo boulo la pa pèrmèt dé, troi de kontinié. Donk, di kou, néna in pé la parti, néna in pé la rèsté. Mintnan, nou rotrouv anou a sèt. É konm i di, nou lé a sèt, nou lé a sèt, mé pa ke dé Ti Zanfan Gadot, nou la rékipèr in pé di Por, Sin-Lwi, in pé partou, nou la rékipèr dé mizisien partou. É anou, nou la tant de gard lo mizik tradisionèl de la fami Gadot, an modèrnizan in ti pé a nout manièr. Mé anou, sé ke maloya tradisionèl. Zot i koné, nou sé la fami Gadot, nou sé in fami maloya, mé osi nou néna nout lasosiasion Antan Maloya, ousa nou fé tourn bann group é ousa nou fé la promosion osi bann group osi. Zordi, mi lé avèk Samuel. Samuel, son group i apèl Zente Panon. Ouais, sa mèm. É Zente Panon, pou moin, mi pans sinsèrman, sé lo group de lané 2018. Parske li amenn in nouvo tapé, in nouvo ritm. Parske, bin, tout maloya, ou koné koman i lé, i roul, i roul, é i déroul. É laméliorasion, é sa lé in afèr pèrsonèl. É mi pans ke sèt ané, ali, li amenn in nouvo laméliorasion, in nouvo tapé. Dayèr, li néna son lalbom i vien sorti, i apèl Gèt sa. Gèt sa lé zoli, nou santé, nou anvoy sa dousman tapé, konmsa nou vé oir, konmsa nou vé kadans maloya. Ok, lézami. Oui, bin, nou néna lontan nou zoué maloya, dopi dé désèni, biensir. Nou la aprann zoué avèk nout papa, momon, tout la mont anou, nou té fé sèrvis kabaré isi. Bin la, koméla, nou donn la parol bann ti marmay la pou zot fé in pé. Nou vé mèt maloya anlèr, solman bann zenn la va fé. Konm nou fini gramoun, nou lès in pé la plas pou bann zenn. Mé maloya, fo pa largé. Maloya, fo tienbo ansanm. Konm moin, sak moin, nou, i fé, nou trouv bien, é Lorenzo, nou lé bien, nou lé bien. Moin, ti Harry, group Ti Zanfan Gadot, lé bien. Mé anou osi, nou néna nout group osi, nou, sé la fami Gadot. Sé la fami Gadot, solman sa bann vié. Mé koméla, nou sant rienk in ti pé la pou la kour la, nou pou fé la, sé la plas bann zenn la. Bin, nou pou fé la, solman, bin, nou, la, nou ékout, sé la fé pa bon, nou di, atann, sa pa bon, fo pas par isi. Konpran ? Bin, nou pou fé la, solman. Bin la, mi lé avèk tonton Mowgli, dan Antant Maloya, é ou koné koman i lé. Mé solman, anou la, nou fé maloya, nou. Mé ali, li fé in pé raga, li fé in pé tout. Dayèr, li fine sort inn dé troi tib avèk King Jamel é Kabine Téléphonique, tousa. Mé solman, sé in gars nana lo kèr, nana son santiman, é vibrasion, sé sak li donn, sé in vibrasion pozitif. Donk la, bin, sé pou sa, zordi, li lé la, é pou mon anivèrsèr, pou Antant Maloya, parske li sé in frèr. É Mowgli, mé la, dé ti mo la, Mowgli. Ba, Kanal Austral, déza, konm tout demoun i koné, pa bezoin di sa. Big up! Ah ouais, big up, Kanal Austral. An mèm moman, nou di, bon, èske nou di azot, kosa i sèm la panik. Demoun i batay pou in kabine téléfonik. Mi rapèl in soir, solèy té fine tonbé. Moin lavé in kou d'fil, parske aswar lanivèrsèr Gado, lézami, konpran, i rat pa sa. Nou vien nou aprésié ansanm tout. Si Kanal Austral, banna i koné déza, kraz lanbians. Donk, Xavi, dakor, nou dor pa. Gado Jazz. Nou dor pa, ou koné poukoué nou dor pa ? Parske nou vé fé avans La Rényon. Ali in ti pé pli star ke moin, mé solman, an réalité, amoin in ti pé pli star ke li. Amoin, moin lé pa in star ditou, ditou, ditou. Mé bon, amoin, moin lé pa in star, mi rod pa la gloir, mi viz zis ke nout mizik sort dan fénoir, sé tou. Ok, an tou ka, lo ritm, hein, an tou ka. Amoin, Harry, di lo Prince. Sé pa moin la, moin, pou moin, koi. Par rapor mon papa, li di, oh, sé lo roi maloya. Anfin, li di, amoin, mi di, mi té ankor pti, moin, kan banna i surnom konmsa. Li di konmsa ke sa va kabaré partou. Apré, gramoun Lélé, lavé bann Gado, bann Gado lavé ki papa, té Jean-Marc, kouzin Maxime. Voilà, té a troi, é papa té sant. Donk, du kou, li di, oh, sété papa, lo roi dan tan lontan. É konm zordi, amoin, si mi sava in ti pé kabaré, mi sant in ti pé. Lo surnom, li tousèl, hein. Sé bann gramoun la donn amoin lo non, sé pa moin la. Konpran koman mi di. Oh, mi borda di, mi borda dia, oui, momon. Sa rèd, sa viré, di sa gingn malèr, sa momon. Sa séré. Sa rèd, sa viré, di sa gingn malèr, sa momon. zoué la dans maloya, sé tré bien. Mèrsi zot tout, alé.